Njang yie lorz mv buatc Bun Caan nyei. Fin-saeng yie lorz Facebook mv buatc, maaih yie mv haih fungx Bun Caan dauh niaa. Tov zuangx yietc zungv mienh muoz oc, haih longc hnyouv haic mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic ih muonz. Yie mbuo biaa laanh mv baac se maaih dauh mv duqv kungx oc. Yie mbuo ganh biei laanh nyei naaiv, mv baac yie mbuo longc hnyouv haic duqv buangh doic yietc zungv oc, mienh muoz doic yietc zungv. Ndau wuov, hnangv naaic nor, bun ndau wuov ziangh hoc fin-saeng mbuo gorngv waac zipv deix mienh muoz oc. Tov bun ndau wuov yaac fuqv fin-saeng, fin-saeng gorngv waac zipv deix mienh muoz. O, a'hneiv zipv mienh muoz oc, a'hneiv zipv taux yietc zungv mienh muoz dongh mbuo zanc-zanc caux jienv buangh nyei naaiv dienx taaih leiz-baaix muonz oc, yiem Asia. Yie mbuo yiem naaiv mba'hnoi ndortv bung se lungh ndorm nziouv. Naaiv haih duqv jiez sin daaih, duqv juangc jienv ndau wuov buangh doic yiem cing-nzengc nyei jauv oc, se Ging-Sou muangx cing-nzengc nyei jauv, ceix mbuo nyei maengc cing-nzengc zuangx Tin-Hungh. A'hneiv haic duqv buangh mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh. Yie mbuo hnamv daaih nziex gorngv fin-saeng cuotv jauv ih muonz, ih hnoi yiem feng duqv buangh fin-saeng nor, yie mbuo zungv haiz janx taux nziex yie mbuo ganh maaih, yie mbuo buo laanh hnangv fai mbuo ziouc laai mingh haih duqv daaih naaic, mv baac buangh fin-saeng taux ziangh hoc fin-saeng duqv cuotv daaih. Njang hnoi, njang hnoi daaih, njang hnoi taux lungh aanx cuotv jauv, taux Taiv-Guoqv yiem wuov leiz-baaix yietv wuov hnoi. Taux leiz-baaix yietv hnoi nor, yie mbuo mv baac daaih mingh taux Zingh Haiv, fin-saeng yie mbuo yiem Zingh Maaic mingh taux Zingh Haiv, dongh leiz-baaix yietv hnoi, se longc hnyouv. Nor se gu'nyuoz fin-saeng aac, bun ziangh hoc fin-saeng gorngv waac zipv deix mienh muoz fin-saeng aac. O, a'hneiv haic oc, aengx duqv buangh naaiv. Maaih deix lungh ndorm, maaih deix lungh muonz, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en ndau wuov, aengx duqv qangx buangh nzunc, yaac qangx taux ndau wuov, feix duqv haih duqv caux jienv yangh fuqv fin-saeng mingh orqc, mingh Taiv deic la'haaix mbuo mv baac duqv mingh, mv baac a'hneiv duqv ndau wuov, hiuv duqv gorngv maaih mienh muoz camv nyei yiem Jaav-Zei Guoqv mingh, m'sieqv dorn nyei wuic Laauv yaac mingh, maaih camv nyei yiem Taiv deic yaac daaih gapv zunv, aengx naaiv Maiv Guoqv nyei yaac maaih camv nyei mingh, za'gengh a'hneiv haic ndau wuov. Mv gunv m'jangc dorn, m'sieqv dorn nyei wuic benx m'sieqv dorn nyei mv baac yie mbuo m'jangc dorn caux jienv a'hneiv nyei oc. Hiuv duqv gorngv meih mbuo maaih ziex dauh oix mingh taux naaic oix duqv zipv Tin-Hungh nyei waac, oix duqv orn hnyouv, oix duqv Tin-Hungh nyei waac benx hnyouv qaqv aengx dorh jienv nzuonx daaih tengx mbuo jiu-baang doic, tengx mbuo hmuangv doic, tengx mbuo laangz zaangc nyei mienh la'haaix. Tov Tin-Hungh bun qaqv oc, bun dauh dauh ndau wuov maaih qaqv nyei hoqc, yaac tov Tin-Hungh tengx jienv deix mbuo dauh zunh doz nyei fin-saeng maaih qaqv nyei zoux deix gong. Tov Tin-Hungh nyei waac yangh ndau mbuo mingh orqc, se tengx duqv dauh dauh muangx nyei mienh oc. Ok, laengz zingh fin-saeng oc. Fin-saeng bung haiz juangv deix fai buatc fin-saeng zuqc lui-houx deix naaic? Juangv deix loh, deix hnoi ndau wuov, yie mbuo nor daaih dongh gox deix wuov baan mienh naaic, ziangh hnoi daaih zuqv jienv lui-jorm nyei. Lungh aanx zanc naaiv se kuh yiem nyei lorqc, mv baac zuqv jienv lui-jorm yaac haiz kuh yiem nyei. Ok, yie mbuo mv bung nor, lungh ndorm zanc naaiv Taiv deic zinh maaic mv bung fai Zingh Haiv beng, hnangv Zingh Haiv beng jienv. Naaiv lungh ndorm zanc naaiv haaix norm diex. Nor se laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng gorngv waac zipv deix mienh muoz yiem Janx-Zei deic-bung daaih oc, Janx-Zei deic-bung hnangv nor mv douc, gorngv deix bun mbuo muangx deix yaac zorqv yie mienh muoz. O, a'hneiv nyei zorqv yie, i dauh fin-saeng die caux Kaeqv fin-saeng, laengz zingh Tin-Hungh yaac dorh jienv bun mbuo jiex daaih yietc norm leiz-baaix mbu'ndongx qangx jiex daaih. Mbuo laengz zingh Ziouv goux jienv mbuo se baengh orn nyei. Meih duqv daaux nqaang nzuonx daaih bieqc yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, mbuo juangc jienv orn hnyouv doic, juangc jienv hoqc Ging-Sou, za'gengh laengz zingh Ziouv. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz yiem ziex guoqv, ninh dongh mbuo liouh jienv hnyouv nor daaih juangc jienv bieqc Iu-Mienh dienx taaih, daaih juangc jienv muangx dienx taaih hoqc Ging-Sou. A'hneiv zipv mienh muoz oc. Yie ganh leiz jeiv jiex daaih camv dorn se yiem naaiv Naamh Bung maengx Việt Nam se jiex daaih camv dorn naaiv ndongh corc maiv gaengh juangv, yaac maiv gaengh yuoqv ndongc se jangx-jangx horpc hnangv. Dongh hnoi haiz jorm deix nyei, mv baac lungh muonz zanc se bueix corc, bueix duqv njormh longx nyei, maiv cuotv haanh, homc duqv homc suonx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv gorngv taux duih mbiungc nyei jauv, mbiungc naaiv mv nangc maaih haaix saah? Mbiungc nyei jauv naaiv nqaeqv naaiv duqv i buo hnoi, biei hnoi nyei dorngx aqv, mv duih aqv. Fin-saeng gong camv, fin-saeng gorngv longc mingh koi wuic, nzuonx daaih fin-saeng koi mienh lunx wuic hnangv nor. O, laengz zingh fin-saeng naaic taux naaic se wuov yiem maaih Gia Lai saengv wuov bung ninh mbuo maaih buo biei norm jiu-baang ninh mbuo yaac maiv nqemh mbuo. A'hneiv nyei zipv yie caux jienv wuonh doz fin-saeng nor mingh caux wuov mingh taux Gia Lai saengv, taux wuov yiem Đoàn Kết A jiu-baang wuov, koi norm mienh lunx wuic se duqv 220 lengh nyei mienh lunx mienh. Mv baac se ndaamv-mengh gorngv mienh lunx mienh, ndaamv-mengh gorngv mienh lunx mienh nyei wuic, mv baac mienh zien-zien mienh lunx mienh corc mv maaih ndongc naaic nor. Mv baac maaih deix laaix yaac maiv zeiz mienh lunx mienh, 30 lengh hnyangx, 40 hnyangx, 50 hnyangx, ninh mbuo yaac maaih hnyouv nyei daaih ngorc Tin-Hungh nyei waac daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou yietc hnoi. Dauh aanx yaac mv buatc biaux yietc laanh, dingc njiec aanx yaac mv biaux yietc laanh, aengx maaih mienh tim faaux hnangv. Za'gengh haiz orn mbuo nyei hnyouv camv haic. Yaac laengz zingh fin-saeng caux jienv fin-saeng die mbuo tengx jienv daux gaux weic, aengx maaih buonc nyei wuov tengx jienv maaiz nyanc hopv juang ninh mbuo, gengh orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv camv gau. Gorngv taux naaic, buonc orn duqv ninh mbuo hnyouv camv gau, ninh mbuo duqv, yie yaac sienx gorngv naaic maaih camv mienh gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv naaic, yangh haaix daaih nyei wuov, gengh laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor Gia Lai saengv nyei mienh oc, jiu-baang mborqv deix gorngv deix waac daaih oc, mbienv fiev deix ndaangc daaih bun yie mbuo duqv gorngv mbuo yiem Gia Lai saengv bieqc wuic se hnangv haaix nor oc, yie wuov, yie naaiv dienx taaih se gorngv duqv bieqc nor mborqv deix nzaangc daaih oc, hiuv duqv hnangv nor maaih lorqc, daaih maaih nyei. Fin-saeng duqv buangh deix mienh gorngv ninh mbuo muangx dienx taaih yiem naaic Gia Lai saengv nyei saah? Zungv mv duqv qangx gorngv taux naaic niaa, saeng aac, ndaangc wuov oc, yie mbuo mingh wuov, yie mbuo zaih dengh dengh mingh weic mingh mangc jiu-baang gorngv taux dienx taaih nyei gong naaic, yie mbuo mingh jiex daaih wuov zungv maiv gaengh lauh, saeng aac. Yie mbuo mingh nzuonx daaih mv gaengh lauh, mv baac yiem nzuonx bung naaic maaih camv nyei mienh muoz ninh mbuo yaac jorm hnyouv muangx dienx taaih nyei, saeng aac. Maaih deix muangx jienv dienx taaih, maaih deix maaih nditc laanh naaic muangx nyei zungv mv piatv oc, mv piatv yietc muonz oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng nor gorngv naaiv benx deix heuc qaqv, yie mbuo yietc zungv yiem naaiv mienh maah, yie mbuo mv hiuv. Benx deix heuc qaqv. Haaix norm dorngx yaac maaih deix nyei, hnangv yiem naaiv Đông Nam se yaac daaih maaih deix muangx dienx taaih dongh mbuo jorm hnyouv muangx deix naaic, maaih daaih yietc liuz mv piatv, dongh mv nangc jorm hnyouv deix daaih muangx, eix leiz se muangx deix guangc deix, muangx muonz guangc muonz, eix leiz se naaiv laaix. Fin-saeng hnoi mingh taux, wuov, fin-saeng nyei jiu-baang maaih dauh wuov dorc fai gux mbuo lorqc, daaih taux wuov, daaih buangh yie, buatc yie mbuo mueic zuqc lamh cuotv nyei gorngv waac haiz qiex mau deix, zoux bun yie hnyouv maiv daaih haaix mau nzengc, haiz longx hnyouv haic. O, weic zuqc maaih dienx taaih naaiv haiz maaih Ziouv nzengc nor, ninh gorngv, maaih Ziouv yiem fatv nitv fatv haiz jorm hnyouv haic nor, ninh gorngv, longx hnyouv haic lorqc. Hnamv daaih ih zanc yie la'kuqv wuov fai doic yie tov zuiz oc, yie la'kuqv mienh mbuox mingh, mv baac mienh faaux ninh nqaapv daaih maaih yiem nyei bun nyei lorqc, nqaapv faaux daaih daaih nyei. Zuqc lungh maeng fai ndongc jienv wuov muoc nyei wuov. M'jangc dorn fai m'sieqv dorn? M'sieqv dorn oc, wuov lungh ndorm zanc ninh daaih lorz wuov. Yie jangx norm duqv yaac fin-saeng. M'dauh naaic wuov zeiz nyei, m'dauh nyaam naaic ninh mbuo gengh jorm hnyouv haic lorqc, ninh mbuo muangx dienx taaih longx haic nyei. Nor se laengz zingh fin-saeng, laengz zingh fin-saeng. Nor se mbuo caux mienh jiu tong deix mbuo naaiv liuz nor mbuo taux daux gaux oc, mbuo daux gaux taux ziangh hoc daux gaux weic deix mienh muoz yietc zungv. Hnamv daaih ndau wuov maaih ziex norm guoqv, ziex norm deic-bung oc, kungx jienv Taiv deic daaih mv deix i ziex hnoi naaiv, ninh mbuo daaih koi norm m'sieqv dorn wuic, yiem m'sieqv wuic. Caux ninh mbuo gorngv m'sieqv wuic fai m'sieqv dorn wuic, zuqc longc dorn, gorngv m'sieqv wuic yiem naaiv Zingh Haiv Saengv oc, yiem naaiv Maiv Janv Guenc, yiem naaiv Zingh Haiv Saengv, yiem naaiv Taiv deic nor, mv deix i ziex hnoi nzengc nor, ninh mbuo yangh jauv daaih nzengc nor, maaih deix daaih ndaangc daaih, maaih deix njang hnoi cuotv jauv, yiem Meiv Guoqv nyei fai, liuz naaiv aengx caux ndau wuov ziex norm guoqv nyei oc. Yangh douh nziex Canada Guoqv, Faatv Guoqv nziex maaih daaih benx gaengh hiuv oc. Ninh maaih caux norm guoqv daaih nyei nor, tov Tin-Hungh dorh jauv. Yiem naaiv Taiv deic nor, taux naaiv jiu-baang hnoi nqa'haav aanx yaac maaih deix yiem ndiev Korng Laan fai ndiev Ga'mpaeng Betv wuov ninh mbuo yaac faaux, maaih deix ndiev Saint-Laurent ninh mbuo yaac faaux nor. Ziex norm saengv, ziex norm guoqv yiem naaiv Taiv deic yaac daaih zuqc yangh jauv mingh nor, tov guv leiz fin-saeng oc daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv, mv bun ninh mbuo buangh zuqc nyungc ndau wuov orqv sic yiem jauv zaangc nyei jauv ziouc mingh jiex daaih oc. Liuz naaiv aengx maaih norm houx-dauh se daux gaux weic yaac fuqv fin-saeng nyei maa oc, haiz gorngv maaih deix hnyangx-jieqv gox aqv. Liuz naaiv mv douc naaiv se maaih deix baengc kouv deix nor, tov fin-saeng aengx tengx jienv daux gaux weic. Yaac se aengx daux gaux weic jienv aengx tov box mbuox waac deix mienh muoz yietc zungv muangx dienx taaih mienh oc, dongh mbuo mv duqv daaih bieqc norm m'sieqv dorn nyei wuic nor, yie mbuo dienx taaih, yie mbuo mbenc jienv, maaih camv laanh nyei mienh oc, maaih biaa juqv laanh mienh yie mbuo mingh zoux cuotv bungx cuotv naaiv dienx taaih oc, zoux cuotv naaiv dienx taaih. Yie mbuo mangc sou mi'aqv, nziex haih maaih zuqc ndau wuov 11 nzunc cuotv dienx taaih. Yietc nzunc naaic deix norm ziangh hoc lengh deix nyei oc, 11 nzunc naaic i buo hnoi nyei dorngx. Liuz nor gorngv mienh mv duqv daaih deix nor, kuh binc gan jienv naaiv dienx taaih mangc jienv zimh jienv mingh oc. Liuz nor yie mbuo mv bun piatv dongh ndau wuov fin-saeng njaaux nyei ziangh hoc fai zoux leiz-baaix ziangh hoc, yie mbuo oix zoux nzoih bun mienh hiuv duqv gorngv maaih ziex norm guoqv nyei mienh oc, ninh mbuo oix daaih nyei mv baac se maaih ndau wuov visa nyei jauv fai maaih ndau wuov passport nyei jauv nor zoux bun ninh mbuo nyauv maiv duqv daaih. Nor se yie mbuo a'hneiv nyei zoux cuotv dienx taaih nor, mbuo gan jienv muangx, gan jienv muangx mingh nqa'haav hingv aengx zunc nqaamv nqaang muangx yaac duqv oc. Nor tov fin-saeng tengx daux gaux weic deix. Liuz nor fin-saeng aengx maaih haaix nyungc houx-dauh tengx daux gaux weic fai? Maaih haaix dauh maaih deix hnyouv houx-dauh tengx daux gaux weic fai? Hnamv daaih maaih mv baac camv haic, hnamv daaih mbuo gorngv nzengc benx. Liuz nor ndau wuov, dauh ndau wuov, dauh liuz laangv oc, ninh gorngv daux gaux weic deix ninh oc, weic zuqc ndau wuov dongh ndie-sai oix paaix ninh nyei jaang wuov orqc. Ninh gorngv oix tuix mingh taux ndau wuov saeng-feix naaiv, 11 hlaax saeng-feix naaiv orqc. Ninh tov Tin-Hungh dorh jienv dorh liuz laangv ninh gorngv ndau wuov ndie-sai dingc hnoi bun ninh gorngv zuqc mingh paaix ninh nyei ndau wuov jaang naaiv orqc, maaih deix baengc nyei naaiv. Nor se diex dauh naaiv se mangc gaengh hingh tov zuiz oc, diex dauh naaiv mangc gaengh hingh, tov fin-saeng jangx taux deix daux gaux weic. Naaiv ga'porqv baengc maaih ndau wuov jaan mun haic nor. O, zeiz nyei, zeiz nyei. Laengz zingh fin-saeng mbuox. Hnangv nor tov juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux weic oc, fin-saeng. Naaiv mbuo juangc daux gaux orqc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en oc, Ziouv. Ziouv ganh dongh yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv ganh dongh hnamv yie mbuo, muangx yie mbuo tov nyei waac yaac tengx yie mbuo. Ziouv tengx yie mbuo jai jauv, yie mbuo za'gengh saauv nzengc aqv. Ziouv, Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm yaac duqv buangh naaiv daaih juangc jienv daux gaux, aav dangh yaac juangc jienv muangx Ging-Sou nyei waac liuz, tov Ziouv ganh dorh yie mbuo ih hnoi, ih hnoi naaiv, ih ndorm fai ih muonz naaiv, Ziouv aac, yie mbuo mv baac yie mbuo oix daux gaux weic da'yietv nor se m'sieqv dorn nyei wuic nduov wuov, mv gunv yie mbuo gorngv yiem Taiv deic mv baac naaiv benx nduov wuov zinh Amx Guoqv nyei juangc jienv nduov wuov naaiv za'gengh longx haic Ziouv aac. Nduov wuov benx nduov wuov yaac haih heuc duqv zuangx guoqv nyei m'sieqv dorn nyei wuic aqv. Mv baac yie mbuo gengh laengz zingh gaax Ziouv, hiuv duqv gorngv buatc m'sieqv dorn yaac mbenc naaiv wuic lo haaix daaih weic oix tengx m'sieqv dorn lengc jeiv nyei, yaac sienx gorngv maaih ziex dauh m'jangc dorn yaac duqv fih hnangv nyei duqv muangx haiz duqv nqa'haav oix jorm hnyouv daaih. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Yie mbuo oix tov Ziouv tengx jienv naaiv deix yietc zungv nyei nduov wuov mbenc wuic mbenc gong nyei mienh. Tov Ziouv jangx jienv deix buo dauh m'sieqv dorn fin-saeng naaiv, nduov wuov daaih zunh doz yiem naaiv norm wuic se maaih wuov Maiv Jiem, maaih Muangx Zou, caux Liuz Zanc fin-saeng naaiv buo dauh. Ziouv aac, tov Ziouv bun qaqv ninh mbuo, tov Ziouv ganh zoux ninh mbuo nyei cong-mengh, tov Ziouv ganh nyei waac, tov Ziouv ganh nyei Ging-Sou nyei waac yangh ninh mbuo buo dauh mingh, haih taux yietc zungv bieqc wuic nyei mienh nyei maengc, tengx ninh mbuo haih duqv jorm hnyouv, nziex maaih deix jiex daaih nyei ziangh hoc namx hnyouv Tin-Hungh yaac tengx ninh mbuo haih duqv jorm daaih, dorh jienv Tin-Hungh nyei waac nzuonx mingh ceix jiu-baang, ceix hmuangv doic. Liuz yaac maaih qaqv nyei, dongh norm ziangh hoc yaac mingh zunh kuv fienx, jangv jienv mingh nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en oc. Tov Ziouv ganh tengx yiem Meiv Guoqv mingh nyei mienh, caux yiem Jaav-Zei Guoqv, yiem Laauv deic nyei, caux yiem naaiv Taiv deic nyei ziex norm saengv daaih gapv zunv nyei mienh. Ziouv, tov Ziouv ganh ziux goux ninh mbuo, beu ninh mbuo, dauh dauh yiem ninh mbuo nyei biauv cuotv nyungc-nyungc yaac longx nyei, tengx jienv ninh mbuo mv butv baengc, tengx jienv ninh mbuo maiv haaix nyungc dangv ninh mbuo jauv. Yie mbuo dingv Yesu nyei mbuox hingh jiex Saadaan dangv ninh mbuo nyei jauv, tengx jienv ninh mbuo bieqc cie ndaix wuov deix yietc cie yaac mv nyauv, mv zuqc tiuv, mv zuqc zaih, mv zuqc nyauv haaix nyungc. Dongh ninh mbuo bieqc cie ndau niouv cie wuov deix, tengx jienv ninh mbuo yaac mv maaih haaix nyungc nyauv, tengx jienv ninh mbuo haih mingh duqv taux longx nyei, yietc qaqv nyei zoux deix gong. Aengx nduov wuov tengx jienv buonv-sin nyei jauv yaac nyanc hopv nyei jauv, tengx ninh mbuo mv maaih baengc nyauv, mv maaih baengc dangv ninh mbuo hungh hec nyei mbenc deix gong. Ziouv aac, aengx jiex mingh yaac tengx jienv naaiv Zanc Fei fin-saeng caux jienv naaiv mienh dienx taaih, Iu-Mienh dienx taaih nyei guanh, nduov wuov maaih juqv dauh. Ziouv, tov Ziouv ganh oc bun qaqv bun cong-mengh ninh mbuo, ninh mbuo oix mingh tengx jienv mbenc norm wuic oix bungx cuotv naaiv dienx taaih bun dongh maiv duqv mingh nyei mienh haih duqv mangc, haih duqv muangx, haih duqv orn hnyouv fih hnangv nyei nyungc. Ziouv aac, tov Ziouv bun qaqv bun cong-mengh ninh mbuo mbenc deix gong, yaac tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo nyei internet nyei jauv yaac mv maaih haaix nyungc nyauv, nyungc-nyungc haih longx nyei, bun ninh mbuo mbenc gong yaac mbenc daaih za'gengh hnangv haaix nor mbenc, hnangv haaix nor duqv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Fin-saeng mbuo yaac tov ninh mbuo torh jienv nduov wuov jaa-sic mingh, nduov wuov bungx qiex nyei jaa-sic la'haaix, video nyei jaa-sic la'haaix. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv ninh mbuo deix yietc zungv yaac fih hnangv nyei. Yaac mv la'kuqv tengx jienv dauh dauh bieqc wuic nyei mienh, tengx ninh mbuo mingh ndaamv-jauv cie yaac mv waaic, yaac mv buangh sic mv buangh haaix nyungc. Liuz tengx jienv ninh mbuo dauh dauh yaac bieqc cie yaac hnyouv ngonc lo haaix, mv maaih ga'sie muonc juangv lo haaix, tengx ninh mbuo haih duqv bieqc daaih za'gengh dingc nyei hoqc deix Ging-Sou lo haaix hnangv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en oc Ziouv. Jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv naaiv Yauh Fuqv fin-saeng lengc jeiv nyei ninh nyei maa yaac duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Mv baac Mbuo mv za'gengh haih mingh taux buoqc zaangc Ziouv nyei dorngx, weic zuqc leih go daaih nor, mv mbienc. Mv baac Ziouv aac, naaiv ninh mv deix camv ninh aengx butv baengc daaih ndau wuov yiem ndie-sai biauv lo haaix, yaac ninh mv lauh haih duqv nzuonx daaih, duqv nzuonx daaih yaac benx, mv baac mv lauh yaac Fuqv Fin-Saeng nzuonx mingh caux jienv ndau wuov yaac Fuqv Nyaam bieqc wuic liuz aqv, yaac oix yiem douc wuov goux maa Ziouv. Tov Ziouv ganh oc bun qaqv yaac Fuqv Fin-Saeng tengx jienv naaic ndau wuov domh miangh, tengx ninh yaac haih ndau wuov bungx dingc hnyouv nyei gan longx Ziouv, nyauv longx Ziouv. Ziouv aac, ninh nyei maengc, ninh nyei ndau wuov Ziouv ganh buatc nyei mbuo dauh dauh naaic yiem lungh ndiev lauh fai hnangv se Ziouv ganh mbenc daaih bun hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh ei Ziouv nyei za'eix tengx ninh oc. Tov Ziouv ganh tengx jienv yaac Fuqv Fin-Saeng yiem wuov yaac goux ninh maa yaac ndau wuov mv maaih lamh mun, longx nyei, nyungc longx nyei tengx ninh mbienc nyei haih dorh wuov norm ziangh hoc goux maa yaac dorh wuov norm ziangh hoc yaac dorh Tin-Hungh nyei waac orn maa nyei hnyouv fih hnangv nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv tengx ndau wuov mbenc deix jauv. Aengx jiex mingh yaac tov Ziouv tengx jienv wuov Liuz Lakv ninh yaac ndau wuov dongh bun hnoi dingc daaih oix paaix wuov oc mingh ganh hnoi. Tov Ziouv ganh oc tengx ninh nyei ndie-sai naaiv. Yie mbuo yaac sienx gorngv nyei nyungc se Ziouv tiuv ziangh hoc se weic longx bun ninh, tengx jienv taux wuov ninh nyei baengc nyei nyungc, ndau wuov taux ziangh hoc ndie-sai paaix nyei ziangh hoc, tov Ziouv ganh bun ndie-sai maaih cong-mengh. Tov Ziouv ganh bun ndie-sai nyei yaac hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, zoux daaih longx nyei mbienc nyei. Ziouv aac, cong-mengh naaiv se yiem Ziouv daaih hnangv lorqc liuz, qaqv yaac yiem Ziouv daaih. Tov Ziouv ganh dorh jienv daaih ndie-sai tengx ninh zorc ninh nyei baengc. Ziouv oc, jiex mingh yaac ndau wuov jangx taux ndau wuov jangx maaih dauh yaac tov fiev daaih gorngv ninh nyei jaang mun lo haaix Ziouv mv hiuv duqv mbuox, mv baac Ziouv hiuv nyei, Ziouv hiuv duqv dauh dauh mienh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc ninh nyei jaang mun ganh norm dorngx mun yaac tov Ziouv ganh tengx nzengc mingh. Yaac hnamv daaih maaih camv dauh nyei, maaih deix yie mbuo mangc mv buatc, fiev daaih yie mbuo yaac mv jangx mangc mv taux. Mv baac maaih camv nyei, maaih deix yaac mv duqv fiev daaih. Mv baac Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei, mv gunv m'jangc fai m'sieqv, jueiv, ninh mbuo qiemx nyei haaix norm dorngx, benx lingh wuonh nyei jauv ni, lingh wuonh nyei baengc ni, buonv-sin nyei baengc ni, fai maaih haaix nyungc jauv, ninh mbuo nyei maengc, tov Ziouv ganh tengx oc. Ziouv aac, meih nyungc-nyungc nyei tov meih tengx. Jiex daaih nqa'haav laai naaiv yaac tov Ziouv tengx jienv Zanc Fin Fin-Saeng ih ndorm ninh dorh Ging-Sou daaih taan bun yie mbuo liuz njaaux yie mbuo. Tov Ziouv tengx ninh oc, bun qaqv bun cong-mengh ninh. Bun naaiv dorh ziepc Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Liuz naaiv zanc naaiv taux ziangh hoc mbuo oix muangx Ging-Sou lorqc oc. Nduov wuov, ih hnoi naaiv benx zuqc nduov wuov, Zanc Fin Fin-Saeng oix duqv mbenc Ging-Sou daaih orn mbuo nyei hnyouv. Gorngv taux nduov wuov mbuo zunc jienv Ging-Sou oc, maaih yietv maaih nyeic nyei daaih taux dongh jiex daaih norm wuov nzunc wuov nor mbuo gorngv orn Ndaawitv zoux hungh. Naaiv ih hnoi mbuo muangx mangc gaax, Ndaawitv zoux jienv hungh nyei sic se hnangv haaix nor, buangh zuqc hingv ga'naaiv sic la'haaix fai. Bun naaiv ziangh hoc fin-saeng oc, fin-saeng, bun ziangh hoc fin-saeng. A'hneiv nyei zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz-doic mbuo gengh haiz longx hnyouv haic. Mbuo maaih kuv ziangh hoc bun mbuo duqv bieqc daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun mbuo juangc jienv bun mbuo oc Ging-Sou. Yaac jiex daaih mbuo borqv jienv nyei Ging-Sou se mbuo nyei jiez gorn nyei hoc-dauh, mbuo yaac hoqc jienv gorngv liepc wuonv nyei gorn-ndoqv. Ging-Sou mbaih jienv naaic yietv yietv nyeic nyeic nyei mingh. Liuz mbuo buatc taux dongh wuov yietc dauh hungh diex se dongh Tin-Hungh ganh lengc jeiv ginv daaih. Jiez gorn benx yietc dauh kuv hungh diex daaih weic zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh diex se Ndaawitv. Mbuo buatc taux Ndaawitv duqv faaux weic zoux hungh, daaih weic zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh diex jiex daaih. Mbuo ndaangc wuov norm leiz-baaix mbuo yaac duqv haiz saeng-die mbuo duqv taan jiex daaih mi'aqv. Liuz norm leiz-baaix mbuo aengx borqv jienv mingh. Norm leiz-baaix borqv jienv mingh se mbuo mangc mbuo buonc Ging-Sou ndaauv nyei yiem wuov da'nyeic Saa^mu^en 11 zaang, 12 zaang, i zaang Ging-Sou. Ging-Sou yaac ndaauv nyei. Se zorqv deix daaih mbuo nzutv zunv hnangv, yaac maiv haih gorngv zoqc yietv zoqc nyeic nyei doqc fai zoqc yietv zoqc nyeic nyei gorngv naaic za'gengh mbuo yaac mv maaih duqv gaux ziangh hoc daaih gorngv. Se hiuv duqv gorngv yiem naaiv dienx taaih da'maaih hnyouv zingh jienv muangx dienx taaih nyei mienh, yie yaac sienx gorngv maaih nyungc baav orn duqv mienh muoz nyei hnyouv. Ninh lengc jeiv se ganh orn duqv ganh nyei hnyouv yaac tengx duqv yie ganh. Se dongh naaiv. Hnangv naaic mbuo juangc jienv hoqc mbuo nyei hoc-dauh se gorngv taux Ndaawitv zoux nyei zuiz. Jiez gorn mbuo mangc da'yietv zaang ninh maaih mbuo gorngv deix, aengx mingh taux da'nyeic zaang gorngv deix. Yie mbuo doqc nyei Ging-Sou, Ging-Sou maaih deix ninh yaac gorngv zaqc nyei. Hnangv naaic mbuo mangc taux da'yietv, yiem da'yietv ginc se bun mbuo mangc taux Ndaawitv caux Mbatc^jie^mbaa nyei zuiz. Bun mbuo mangc yiem da'yietv, yiem naaiv jiez gorn yiem 11 zaang da'yietv yiemc borqv jienv mingh ziex yiemc, maaih deix yaac guangc deix, mbuo deix zorqv deix daaih nzepv deix daaih bun mbuo juangc jienv hoqc. Da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, taux zunh gen hnoi doix zuqc hungh diex yietc gau cuotv mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc, Ndaawitv paaiv Yo^aapc caux jienv ninh nyei zuangx jien caux I^saa^laa^en nyei yietc zungv baeng cuotv mingh mborqv jaax. Ninh mbuo mborqv baaic Aamon Mienh yaac weih jienv oix mborqv Lapc^mbaa Zingh. Mv baac Ndaawitv yiem jienv Ye^lu^saa^lem. Da'nyeic yiemc bun mbuo mangc. Liuz maaih hnoi hungh diex, maaih hnoi lungh maanz-hmuangx, Ndaawitv yiem zoux jiez sin daaih faaux hungh dinc nyei biauv-ngorh gu'nguaaic saau a'nziaauc. Yiem biauv-ngorh mangc njiec, ninh buatc dauh m'sieqv dorn nzaaux jienv sin. Wuov dauh m'sieqv dorn ziangh duqv nzueic haic. Ndaawitv ziouc paaiv mienh mingh mangc gaax naaiv dauh m'sieqv dorn hnangv haaix nor. Maaih dauh mienh gorngv, wuov dauh m'sieqv dorn se E^li^am nyei sieqv, Mbatc^jie^mbaa, Hitv^taa Mienh, U^li^aa nyei auv. Ndaawitv paaiv mienh mingh dorh wuov dauh m'sieqv dorn daaih. Ninh ziouc daaih lorz Ndaawitv. Ndaawitv yaac caux ninh bueix. Wuov zanc Mbatc^jie^mbaa nyei sin yienc jangx-jangx nzengc. Ninh aengx saax liuz uix, bueix liuz Mbatc^jie^mbaa nzuonx ninh ganh nyei biauv mi'aqv. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc maaih jienv sin aqv. Ninh paaiv mienh mingh mbuox Ndaawitv, Yie maaih sin aqv. Hnangv naaic mbuo taux naaiv mbuo dingh diqv dien mbuo doqc yiem da'yietv yiemc daaih taux da'hmz yiemc naaiv. Mbuo dingh diqv dien daaih bun mbuo mangc taux diqv dien norm dorngx naaiv. Hnangv naaic mbuo mangc taux Ndaawitv, ninh haiz liuz naaiv deix waac, ninh gengh hnyouv haiz mv kuh yiem yietc deix, fai ninh haiz ninh nyei hnyouv haiz ninh nyei hnyouv maiv longx yietc deix. Eix leiz se mbuo mangc taux weic zuqc nyungc ninh jiez gorn ninh zoux jienv hungh diex, zoux jienv hungh diex nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv hnangv yietc gau dongh wuov taux cun-gen nyei ziangh hoc hnangv zuangx guoqv lungh ndiev nyei cuotv mingh mborqv jaax weic nzaeng ziuh nzaeng guoqv nyei ziangh hoc. Dongh norm ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv Ndaawitv corc yiem jienv Ye^lu^saa^lem. Liuz lungh maanz-hmuangx nyei ziangh hoc ninh faaux wuov ngaanc biauv-ngorh mingh saau nziaauc. Mbuo buatc taux gorngv ninh mangc buatc dongh dauh m'sieqv dorn, ninh dorh dauh m'sieqv dorn daaih bueix liuz nyei ziangh hoc liuz aqv, dauh m'sieqv dorn maaih jienv gu'nguaaz nyei ziangh hoc, maaih jienv gu'nguaaz nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv ninh haiz gorngv dauh wuov Mbatc^jie^mbaa maaih gu'nguaaz maaih jienv sin nyei ziangh hoc ninh yietv haiz mv joux waac, ninh haiz ninh nyei hnyouv haiz mv kuh yiem yietc deix. Hnangv naaic mbuo buatc ninh cingx daaih oix zuqc hnangv nor, ninh ziouc daav za'eix daaih oix hoic, mbatc guei waan nyei, U^li^yaa nyei wuov, nyei nqox wuov, nyei nqox. Hnangv naaic mbuo mangc taux mv dauh wuov, dongh ninh oix hoic mv dauh U^li^yaa oc, wuov ninh mbuo bun gaax ninh nyungc zeiv ninh haiz mv deix waac naaic ninh haiz mv kuh yiem. Hnangv naaic mbuo aengx doqc borqv jienv mingh. Yiem ziepc mbuo yie guangc deix ziex yiemc mi'aqv, ninh aengx borqv jienv 12 naaiv yiemc ninh gorngv, Ndaawitv ziouc gorngv mbuox U^li^yaa, Ih hnoi aengx yiem naaiv, aengx yiem naaiv, yiem yietc hnoi naaiv, njang hnoi yie bun meih nzuonx. Liuz wuov hnoi da'nyeic hnoi U^li^yaa yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ndaawitv heuc U^li^yaa daaih caux ninh nyanc yaac hopv, bun ninh hopv diuv nquin. Mv baac wuov muonz U^li^yaa cuotv mingh yiem ninh nyei ziouv nyei gien mbu'ndongx bueix ninh ganh nyei zic, mv baac ninh maiv nzuonx biauv. Taux da'nyeic ndorm Ndaawitv fiev fienx bun Yo^aapc, aengx bun U^li^yaa dorh mingh. Fienx fiev jienv gorngv, bun U^li^yaa yiem mborqv jaax gauh hniev jiex nyei dorngx, wuov gauh hniev jiex nyei dorngx wuov ndaangc maengx liuz, liuz meih mbuo gunv tuix cuotv aqv. Liuz bun ninh zuqc daix daic aqv. 16 yiemc. Liuz hnangv naaic, Yo^aapc weih jienv zingh nyei ziangh hoc bun U^li^yaa yiem maaih win-wangv gauh henv nyei baeng yiem nyei dorngx. Zingh gu'nyuoz nyei mienh cuotv daaih caux U^li^yaa mborqv jaax. Maaih deix Ndaawitv nyei gien zuqc daic. Hitv^taa Mienh U^li^yaa yaac zuqc daix daic. Yiem nyic taux mv norm dorngx naaiv mbuo buoqc taux norm dorngx aengx daaih mbuo borqv jienv mingh. Yiem mingh mbuo aengx tiux borqv mbuo guangc deix taux mingh 26 yiemc. Liuz U^li^yaa nyei auv haiz gorngv ninh nyei nqox daic mi'aqv. Ninh weic ninh nyei nqox nzauh nyiemv. Liuz nzauh nyiemv nyei ziangh hoc jiex liuz, Ndaawitv paaiv mienh mingh dorh ninh daaih yiem hungh dinc. Ninh ziouc zoux Ndaawitv nyei auv yaac yungz duqv dauh dorn bun Ndaawitv. Mv baac Ndaawitv zoux naaiv deix sic Ziouv maiv horpc hnyouv. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh mv norm dorngx naaiv, mbuo laaic Ndaawitv naaic duqv ninh zoux jienv hungh diex nyei ziangh hoc ninh oix ninh maaih lingc, maaih qaqv, maaih hatc maaz daaih weic gunv ziuh gunv guoqv. Naaic duqv ninh oix zoux haaix nyungc yaac, ninh oix zoux nyungc sueih ninh nyei eix zoux, oix zoux haaix nyungc yaac duqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux mv norm dorngx naaiv. Jiez gorn mbuo hiuv duqv gorngv ninh zoux nyei yietc zungv mbuo hiuv duqv gorngv yiem guoqv zaangc mbuo zuangx jien, yiem ninh nyei buoz-ndiev, baeqc fingx yiem ninh nyei buoz-ndiev. Mv baac ninh zoux nyei nyungc zeiv mbuo hiuv duqv gorngv dongh mv norm zoux naaic, ninh mv gamh nziex haaix dauh. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh liemh dongh wuov ziangh jienv nyei Tin-Hungh yiem ninh gu'nguaaic maengx wuov dauh ninh zungv la'kuqv mi'aqv, ninh zungv mv jangx taux gamh nziex mi'aqv. Naaic duqv ninh oix zoux nyungc daaih sueih ninh nyei eix zoux. Ninh dongh mv norm dorngx naaiv, mbuo buatc jiez gorn naaic ninh caux dongh wuov U^li^yaa nyei auv daaih bueix liuz, mbuo buatc ninh jiez gorn ninh lorz jauv daaih oix hoic dongh wuov U^li^yaa. Ninh bun dongh wuov lorz daav ziex nyungc za'eix daaih eix leiz se bun dongh wuov U^li^yaa nyei yietc dauh dongh wuov mborqv jaax nyei ziangh hoc bun dongh wuov mborqv jaax gauh hniev jiex, gauh seix jiex, liuz mingh yiem dongh wuov win-wangv gauh henv jiex nyei dorngx, fai yiem ga'nyiec zingh, gorngv taux gorngv zingh laangc naaic horpc zuqc dongh oix zuqc faix fim gorngv horpc zuqc mv taux fatv. Maaih ninh mbuo oix zuqc gorngv maaih zingh laangc dangv jauv oix zuqc maaih leiz nyungc zeiv mbuo hiuv duqv gorngv maaih deix gorngv njongh kotv fai buonv domh congx fai, fai maaih deix buonv jorng-zinx fai, dongh wuov dangv jienv maaih deix mbuo hiuv duqv gorngv maaih zingh laangc dangv jienv nyei ziangh hoc maaih deix mbuo mv zingh liemh mv haiz, liemh mv zingh mv duqv buatc. Liuz mv baac taux ziangh hoc zuqc nzuqc ndaauv daic daic eix leiz se dongh mv norm dorngx naaiv. Hnangv naaic mbuo buatc taux dongh wuov dauh liang ninh daaih zuqc nzuqc ndaauv daic daic liuz nyei ziangh hoc mbuo buatc taux gorngv ninh nyei sieqv dorn naaic za'gengh Yietc dauh wuov baac jienv mbaengx za'gengh haiz hnyouv mv kuh yiem yietc deix, ninh gengh nzauh kouv gau, nzauh kouv gau, nzauh duqv, nzauh nyiemv duqv kouv gau, hiuv duqv gorngv nzauh duqv kouv gau, mv baac dongh norm ziouc ninh nzauh nyei ziangh hoc, weic duqv gorngv yaac maaih ziangh hoc jiex nzauh jiex liuz, liuz Ndaawitv yaac dorh ninh daaih yiem hungh dinc zoux wuov Ndaawitv nyei auv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux Ndaawitv zoux nyei mv deix yietc zungv zuiz daaih, mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh mv horpc Ziouv nyei hnyouv yietc deix se dongh naaiv. Hnangv naaic mbuo buatc taux Ndaawitv ninh zoux nyei yietc zungv zuiz se mbuo buatc taux dongh naaiv liuz mbuo nqa'haav liuz mbuo hiuv duqv gorngv buatc ninh, hiuv duqv gorngv ninh nyei zuiz corc yietc hnoi ninh oix mbuo buatc gorngv se gorngv mv maaih mienh donv, mv maaih mienh donv fai mv maaih mienh dangv nor, hiuv duqv gorngv ninh yietc zei ninh zoux jienv zuiz hlo jienv mingh. Ninh jiez gorn daaih mbuo mangc mingh taux yiem wuov 12 zaang, mbuo hoqc deix mangc deix yiem 12 zaang nyei da'nyeic ginc gorngv taux Naa^taan gorngv Ndaawitv yiem wuov 12 zaang, 12 zaang yiem wuov da'yietv yiemc, mbuo doqc deix mangc gaax ninh gorngv, Ziouv paaiv oc, Ziouv paaiv Naa^taan mingh lorz Ndaawitv, mingh lorz Ndaawitv. Liuz mingh taux Ndaawitv, liuz mbuo buatc mingh taux Ndaawitv mingh dongh norm dorngx naaiv ninh gorngv, maaih norm mungv maaih i dauh mienh, liuz maaih dauh butv zoih, maaih dauh butv zoih, maaih dauh jomc. Liuz butv zoih mienh maaih ba'gi yungh caux yungh guanh camv nyei. Mv baac wuov dauh mienh jomc mienh maiv maaih haaix nyungc, kungx maaih yietc dauh ninh maaiz daaih nyei yietc dauh ba'gi yungh zeic dorn hnangv. Ninh dorh hlo daaih caux jienv ninh yiem, yaac caux jienv ninh nyei fu'jueiv hlo daaih. Wuov dauh ba'gi yungh dorn caux ninh mbuo juangc nyanc juangc hopv. Ninh yaac hlopv jienv bueix ninh nyei la'kuotv hnangv benx ganh nyei sieqv nor. Liuz maaih dauh kaeqv mienh daaih taux butv zoih mienh nyei biauv. Mv baac butv zoih mienh sieqv maiv duqv zorqv yietc dauh ninh ganh nyei ba'gi yungh fai ngongh mbenc bun wuov dauh kaeqv mienh nyanc. Daaux nzuonx ninh zorqv wuov dauh mienh jomc mienh nyei ba'gi yungh zeic mbenc bun kaeqv mienh nyanc. Yiem da'hmz, liuz Ndaawitv qiex jiez haic wuov dauh butv zoih mienh, ziouc gorngv mbuox Naa^taan, Yie ziangv jienv yietc liuz ziangh nyei Ziouv gorngv, hnangv naaiv nor zoux, wuov dauh mienh ziqc duqv daic. Ninh oix zuqc weic ba'gi yungh dorn buih biei gouv, weic zuqc ninh hnangv naaiv nor zoux yaac maiv maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh yiem jiez gorn 12 zaang, mbuo duqv doqc jienv yiem da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc, njiec daaih mbuo haiz dongh mv deix gorngv, Naa^taan gorngv taux Ndaawitv. Mv baac Naa^taan gorngv taux mv deix waac nyei ziangh hoc aqv, mbuo buatc taux gorngv taux maaih dauh butv zoih mienh caux dauh mienh jomc mienh. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv Ndaawitv, mbuo buatc Naa^taan gorngv mv deix waac liuz Ndaawitv corc maiv mengh baeqc dongh wuov Naa^taan gorngv mv deix waac. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv dongh mv deix waac naaiv mbuo buatc taux Naa^taan aqv, ninh daaih gorngv Ndaawitv, liuz mv deix waac se benx mbuo hiuv duqv gorngv benx dongh hnangv gorngv Naa^taan gorngv benx waac-beiv fai benx waac-ziqv daaih bun Ndaawitv hiuv duqv dongh wuov ninh zoux nyei zuiz. Ninh zoux nyei zuiz se hnangv haaix nor. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux se gorngv ei mbuo mangc taux gorngv wuov dauh, bun mbuo mangc njiec taux yie ga'ndiev kang naaiv mbuo buatc taux dongh wuov, yiem da'cietv wuov mbuo buatc taux Naa^taan porv mengh bun Ndaawitv. Liuz Naa^taan ziouc gorngv mbuox Ndaawitv, Meih se dongh wuov dauh mienh aqv. Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Yie longc youh orn meih zoux hungh gunv I^saa^laa^en, yaac njoux meih biaux ndutv Saulo nyei buoz-ndiev. Yie oix zorqv meih nyei ziouv nyei jaa-dingh jiu bun meih, yaac oix zorqv meih nyei ziouv nyei auv bun meih longc. Yie aengx zorqv I^saa^laa^en caux Yu^ndaa Mienh nyei zeiv-fun bun meih. Se gorngv mbuoqc naaiv se zoqc haic, yie aengx jaa tipv mbuoqc naaiv bun meih. Meih weic haaix diuc mangc piex Ziouv nyei waac? Mangc piex Ziouv nyei waac, ziux ninh mangc zoux nyei waaic sic. Meih longc nzuqc ndaauv daix Hitv^taa Mienh, U^li^aa, se meih bun Aamon Mienh nyei nzuqc ndaauv daix ninh, ziouc longc ninh nyei auv zoux meih ganh nyei auv. Hnangv naaic meih nyei douh zong yietc liuz oix zuqc maaih nzuqc ndaauv daix nyei sic. Laaix meih mangc piex yie, zorqv Hitv^taa Mienh, U^li^aa nyei auv zoux meih ganh nyei auv. Mbuo buatc taux norm dorngx naaiv, taux norm dorngx naaiv mbuo buatc taux wuov Naa^taan porv mengh yiem, mbuo buatc doqc yiem da'yietv yiemc daaih taux da'luoqc yiemc, Ndaawitv mv mengh baeqc dongh wuov Naa^taan gorngv deix waac gorngv taux butv-zoih mienh maaih ba'gi yungh, maaih yungh guanh camv. Mienh jomc mienh se maaih nduqc dauh wuov ba'gi yungh zeic hnangv. Mv baac dorh hlo bueix yaac hlopv jienv bueix, caux jienv ninh nyei fu'jueiv lomh nzoih hlo daaih. Hnangv naaic mbuo mangc taux gorngv taux mbuo buatc Naa^taan gorngv deix naaiv benx waac-beiv waac-ziqv daaih weic bun taux wuov Ndaawitv. Mv baac mbuo buatc taux Ndaawitv ninh corc gorngv ninh qiex jiez haic. Ninh oix zorqv dongh wuov mv dauh butv-zoih mienh daix fai oix hoic mv dauh butv-zoih mienh fai baatc mv dauh butv-zoih mienh jaauv buih biei gouv dongh wuov yietc dauh ba'gi yungh dorn wuov. Hnangv naaic mbuo mangc taux Ndaawitv ninh mv mengh baeqc mv deix waac naaiv. Taux naaiv mbuo yie buatc yiem da'cietv naaiv, Naa^taan porv mengh, Naa^taan porv mengh taux bun Ndaawitv. Mbuo hnamv taux gorngv, mbuo hnamv taux gorngv dongh mv deix waac, Naa^taan gorngv deix waac beiv aqv, butv-zoih mienh se zien-zien Ndaawitv ganh aqv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv yietc dauh mienh jomc mienh se wuov E^li^am. E^li^am se benx yietc dauh mienh jomc mienh. Weic E^li^am se ninh maaih wuov, ninh nduqc dauh sieqv. Ninh nyei sieqv se Mbatc^jie^mbaa. Hnangv naaic weic gorngv benx yietc dauh sieqv hnamv. Hnangv naaic mv baac mbuo buatc taux gorngv Ndaawitv corc aengx longc nzuqc ndaauv daix dongh wuov Mbatc^jie^mbaa nyei nqox, U^li^aa. Hnangv naaic mbuo buatc taux yiem ga'ndiev njiec daaih taux mbuo buatc taux yiem da'juov yiemc njiec daaih taux mv deix naaiv mbuo mangc taux mbuo porv mengh njiec daaih bun taux wuov Ndaawitv. Ndaawitv ninh cingx daaih zieqv duqv, hiuv duqv. Hnangv naaic mbuo mangc taux yiem 11 naaiv yiemc, 11 naaiv yiemc mbuo buatc taux Naa^taan gorngv Ziouv oix winh bun Ndaawitv nyei buonc se hnangv haaix nor. Ziouv oix winh. Yiem 11 naaiv yiemc njiec mingh mbuo doqc jienv mingh mangc gaax. Ninh gorngv Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yie zungv oix bun meih zuqc zeqc naanc yiem meih ganh nyei biauv zong mienh cuotv. Yie oix dorng jienv meih zorqv meih nyei auv bun ganh dauh mienh, lungh hnoi zanc njang nyei ziangh hoc caux ninh mbuo bueix. Meih mbuo bingx jienv zoux naaiv deix sic, mv baac yie oix yiem lungh hnoi zanc njang nyei ziangh hoc dorng jienv I^saa^laa^en nyei zuangx mienh zoux. Liuz Ndaawitv gorngv mbuox Naa^taan, Yie baamz zuiz dorngc Ziouv. Naa^taan gorngv mbuox Ndaawitv, Ziouv guangc meih nyei zuiz, meih maiv zuqc daic. Mv baac laaix meih zoux naaiv deix sic mangc piex Ziouv taux ndoqv, meih oix duqv daaih nyei dorn zungv oix zuqc daic. Gorngv liuz, Naa^taan ziouc nzuonx biauv mi'aqv. Ziouv bun U^li^aa nyei auv yungz bun Ndaawitv wuov dauh dorn butv baengc hniev nyei. Ndaawitv weic wuov dauh dorn jouh Tin-Hungh. Ninh zei maiv nyanc haaix nyungc, bieqc ninh nyei biauv ziangh muonz bueix ga'ndiev ndau. yiem ninh nyei biauv nyei mienh gox souv, daaih souv ninh nyei sin-hlen oix ken ninh jiez sin. Mv baac ninh maiv kangv jiez sin, yaac maiv caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Taux da'cietv hnoi, wuov hnoi, wuov dauh gu'nguaaz daic mi'aqv. Ndaawitv nyei gen, Maa^gamv mbuox Ndaawitv gu'nguaaz daic mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo hnamv gu'nguaaz maiv gaengh daic nyei ziangh hoc, yie mbuo caux ninh gorngv, mv baac ninh maiv muangx yie mbuo. Yie mbuo hnangv haaix nor haih mbuox ninh nyei gu'nguaaz daic mi'aqv, daic mi'aqv? Nziex ninh haih zoux haaix nyungc hoic ninh ganh mv bei. 19. Ndaawitv buatc ninh nyei gen mbuo gorngv waac-sapv, ziouc hiuv duqv gu'nguaaz daic mi'aqv. Ndaawitv ziouc naaic gaax ninh mbuo, Gu'nguaaz daic mi'aqv? Ninh mbuo, ninh nyei gen gorngv, Zeiz nyei, ninh daic mi'aqv. Ndaawitv ziouc yiem ndau jiez sin daaih nzaaux nzengc sin, nzaatv youh, yienc lui-houx, bieqc zaangc Ziouv nyei biauv. Nqa'haav ninh nzuonx ninh ganh nyei hungh dinc aengx mbuox ninh nyei bou mbenc hnaangx bun ninh nyanc. Mbenc liuz ninh ziouc nyanc aqv. Ninh nyei gen naaic ninh, Meih hnangv naaic zoux eix leiz hnangv haaix nor? Meih nyei gu'nguaaz yiem nyei ziangh hoc, meih zei maiv nyanc haaix nyungc yaac nyiemv, mv baac gu'nguaaz daic mingh, meih jiez sin daaih nyanc hnaangx. Hnangv naaic dongh mbuo buatc taux dongh norm dorngx naaiv, jiez gorn gorngv taux gorngv Ziouv winh bun oc, yiem 11 naaiv yiemc mingh taux 21 yiemc, jiex daaih deix 10 yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux Naa^taan porv mengh taux Ndaawitv zoux nyei zuiz. Gorngv taux gorngv mbuo buatc taux gorngv Ndaawitv zoux nyei zuiz dongh mbuo deix porv duqv mengh njiec daaih yietv yietv nyeic nyeic mbuo buatc jiez gorn dongh naaiv mingh taux 21 yiemc. Norm dorngx naaiv mbuo mangc diqv dien oc, mangc diqv dien ninh nyei, hnamv diqv dien ninh nyei wuov eix leiz. Liuz mbuo buatc taux gorngv dongh ninh nyei gen gorngv weic meih gu'nguaaz dongh wuov butv jienv baengc nyei ziangh hoc zei maiv nyanc maiv hopv, mv baac gu'nguaaz daic liuz ziouc jiez sin daaih nyanc hnaangx. Mv baac nor eix leiz naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, ninh gorngv yiem 22 wuov yiemc wuov, ninh gorngv taux mbuo hiuv duqv gorngv ninh gorngv gu'nguaaz dongh mv gaengh daic nyei ziangh hoc ninh funx gorngv zei maiv nyanc maiv hopv daux gaux jouh Tin-Hungh liuz haih bun nziex haih bun duqv bun ninh gu'nguaaz duqv longx daaih. Taux ninh gu'nguaaz daic liuz nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv daic liuz ninh jiez sin daaih nyanc hnaangx ninh nyei eix leiz aqv. Bun cing gorngv daic mingh nyei mienh maiv haih nangh aqv. Liuz mv baac ninh maiv, mbuo zei mv baac ninh yaac maiv haih zei jienv daux gaux mv baac ninh yaac maiv haih daaux nqaang nangh daaih fai nzuonx daaih. Mv baac ninh gorngv mbuo zungv oix zuqc mingh ninh wuov, ninh mv haih daaih. Ninh gorngv ninh zungv oix zuqc haih mingh ninh nyei dorn wuov, mv baac ninh nyei dorn mv haih aengx daaux nqaang nangh daaih, nangh daaih ninh wuov. Hnangv daaih mbuo buatc taux nor eix leiz naaiv yaac za'gengh hnangv nor nyei. Liuz jiex daaih bun mbuo mangc taux gorngv Ndaawitv zoux nyei mv deix yietc zungv zuiz ndau mbuo buatc taux jiez gorn daaih weic hoic U^li^yaa nyei sic ndau mbuo mangc taux Ging-Sou yiem wuov Lugaa 6 zaang, yiem 38 yiemc Ging-Sou ndau mbuo mangc taux gorngv mbuo dorh daaih dengv taux naaiv, mbuo buatc taux Ndaawitv zoux nyei sic gorngv zoux nyei haaix nyungc bun mienh, liuz Tin-Hungh yaac oix winh wuov nyungc bun ninh. Hnangv naaic mbuo mangc taux dongh yiemc Ging-Sou Lugaa 6 zaang 38 naaiv yiemc Ging-Sou naaiv, mbuo doqc mangc gaax ninh gorngv, Meih mbuo zoux haaix nyungc bun mienh, Tin-Hungh yaac oix winh wuov nyungc bun meih mbuo. Zungv oix dox bun meih mbuo gauh camv, zatv yuonh nqamv zietc hlaau ningv taux yiem maiv jienv. Meih mbuo zoux haaix nyungc, meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac oix longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux norm dorngx naaiv gorngv taux gorngv jiez gorn daaih mbuo buatc taux Ndaawitv zoux nyei sic, za'gengh ninh zoux nyei yietc zungv zuiz. Ninh zoux sic daaih weic aengx aqv, ninh zoux nyei zuiz se da'yietv aqv, ninh mv gunv duqv ninh ganh. Benx zoux jienv hungh diex nyei ziangh hoc, yiem jienv Ye^lu^saa^lem nyei ziangh hoc, taux yietc faaux ngaaic biauv-ngorh mingh nzaaux, mingh saau nziaauc buatc mienh nyei auv, mangc njiec buatc mienh nyei auv nzaaux sin mv baac corc gunv duqv ganh. Daaux nqaang daaih oix paaiv gen paaiv baeng mingh zorqv daaih, daaih longc daaih caux jienv bueix. Naaiv yietc nyungc se benx dongh wuov hniev haic nyei zuiz, benx hiuang hienv haic nyei zuiz. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh norm dorngx naaiv, mbuo buatc taux gorngv Ndaawitv zoux nyei sic daaih, daaih zoux daaux nqaang ndongc naaic mv gaux, mv baac daaux nqaang daaih aengx hoic dongh wuov, aengx daaih hoic taux wuov Mbatc^ge^mbaa nyei nqox, hoic taux daic. Ninh daaux nqaang daaih mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh, ninh zoux haaix nyungc daaih bun mienh, liuz Tin-Hungh yaac oix winh wuov nyungc bun ninh. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux dongh mv norm dorngx naaiv daaux nqaang daaih njaaux duqv haaix nyungc bun mbuo. Liuz longc jienv jiex maaih deix naaiv ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh aqv, mbuo yiem seix zaangc, mbuo yiem seix zaangc haaix nyungc mbuo kungx mangc mienh oc, mangc mienh zoux nyei zuiz hnangv, mv baac mv daaux nqaang daaih mangc taux ganh zoux nyei zuiz. Haaix zanc kungx gorngv naaic, kungx gorngv nuqv mienh dorngc hnangv, mv baac mbuo mv nuqv taux mbuo ganh dorngc. Maaih deix mbuo ganh zungv zoux dorngc mv baac mbuo ganh corc zieqv mv duqv mbuo zoux nyei zuiz. Maaih deix mbuo buatc Ndaawitv ninh zoux dorngc liuz mv baac Naa^taan gorngv ninh fai Naa^taan kuinx ninh, donv ninh corc aengx daaux nqaang daaih zieqv duqv ninh nyei zuiz. Ninh daaux nqaang daaih ninh corc aengx wuov hiuv duqv gorngv ninh zoux nyei dorngc, ninh zoux dorngc Tin-Hungh za'gengh hlo haic, ninh zoux ziqc zuiz haic Tin-Hungh. Dongh norm dorngx naaiv mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo buatc taux yietc nyungc eix leiz se mbuo buatc taux Naa^taan gorngv ninh zieqv duqv ninh zoux dorngc, hiuv duqv gorngv ninh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh bangc ninh nyei zuiz nyei. Mv baac ninh mv zuqc daic. Mv baac dongh wuov ninh nyei zoux nyei yietc zungv dongh wuov ninh nyei zuiz oix zuqc yiem ninh nyei biauv zong cuotv, dongh mv dauh naaiv Mbatc^ge^mbaa yungz, dongh mv dauh gu'nguaaz. Eix leiz bun cing gorngv benx da'hnangv gu'nguaaz toi nor. Mv baac zungv oix zuqc guangc maengc, zungv oix zuqc daic. Mbuo buatc cuotv daaih nyei sic daaih za'gengh gamh nziex gau oc, gamh nziex gau gorngv taux yietc dauh mienh mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh maaih deix mv hiuv, baamh mienh mangc mv buatc, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei zuiz. Norm dorngx naaiv nyungc zeiv daaih mbuo gengh njaaux duqv mbuo, yaac mbuo ih jaax hnoi mbuo yietc zungv daaih mbuo gorngv mbuo zoux Ziouv nyei bou yaac zeiz, mbuo zoux yietc dauh dongh wuov jiu-baang mienh yaac zeiz, mbuo gengh oix zuqc faix fim mbuo zoux nyei jauv. Mbuo gorngv, maiv ih zanc mbuo nyungc zeiv daaih mbuo gorngv taux gorngv mbuo loz-hnoi mbuo Iu-Mienh mbuo maaih joux waac gorngv aqv. Mbuo yiem hmuangx zong, hmuangx zong njang zong zoux nyei sic mv baac mbuo mienh mv buatc, mv baac corc maaih lungh ndau, lungh ndau buatc, lungh ndau haiz. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo corc hiuv duqv gorngv hnangv naaic. Ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc daaih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz daaih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo bingx duqv mbueiz baamh mienh, mv baac mbuo bingx mv mbueiz Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo. Mbuo yiem hnyouv mbuo mv gaengh gorngv cuotv. Yiem hnyouv mbuo kungx hnamv cuotv, hnamv nzuih mv gaengh gorngv cuotv, mv baac Tin-Hungh zungv hiuv nzengc mbuo, hiuv nzengc mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Hnangv naaic norm dorngx naaiv za'gengh oix zuqc faix fim. Jiex daaih mbuo daaux nqaang daaih setv mueiz, setv mueiz naaiv mangc gaax njaaux duqv haaix nyungc mbuo. Yie mbuo mangc taux yiem da'yietv, yiem mbuo jiez gorn daaih bun mbuo mangc taux yietc yiemc Ging-Sou, I^saa^yaa 57 zaang yiem 15 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv taux caux ninh gorngv, zieqv duqv ganh zoux dorngc hnyouv mun, nyiemc ganh zoux faix nyei mienh yiem. Norm dorngx naaiv, norm dorngx naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux zieqv duqv ganh dorngc hnyouv mun, nyiemc ganh zoux faix nyei mienh yiem. Tin-Hungh oix caux mv nyungc mienh yiem, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mv nyungc mienh. Liuz, Tin-Hungh oix bun mv nyungc mienh nyei hnyouv, wuov dongh wuov nyiemc ganh zoux faix bun mv nyungc mienh nyei hnyouv fingv jiex daaih. Liuz bun ninh zieqv duqv ninh ganh zoux dorngc, bun ninh nyei hnyouv fingv jiex daaih. Liuz bun ninh haih aengx daaux nqaang daaih, daaux nqaang daaih aengx gan longx Tin-Hungh. Daaux nqaang daaih setv mueiz bun mbuo maaih biaa joux waac bun mbuo juangc jienv mbuo oix zuqc mbuo mangc taux norm dorngx naaiv. Liuz oix zuqc faix fim gunv jienv ganh. Mbuo buatc taux Ndaawitv jiez gorn ninh mv faix fim gunv jienv ninh ganh, se weic laaix mv zing buatc hnyouv hanc, ziouc maaih hienx nyei sic cuotv daaih zoux dorngc Tin-Hungh. Daaux nqaang Tin-Hungh aengx winh bun ninh, winh bun ninh zoux dorngc ninh nyei zuiz, ninh za'gengh, mbuo buatc taux za'gengh hniev haic. Da'faam gorngv se gorngv ndortv njiec oc, ndortv njiec zuiz, ndortv njiec zuiz mingh, zungv oix zuqc kouv aqv. Mbuo se gorngv mbuo mouz dauh mbuo buatc taux gorngv mbuo mv faix fim goux longx mbuo ganh, se gorngv mbuo ndortv njiec zuiz mingh nyei ziangh hoc nor, mbuo zungv oix zuqc kouv aqv. Hnangv Ndaawitv nor zungv oix zuqc kouv aqv. Hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh, nyiemc ganh zoux faix zipv mienh kuinx nyei waac. Maaih deix mbuo gorngv mbuo yiem seix zaangc maaih deix weic laaix yiem apv eix fai maaih deix caqv bouc fai maaih deix zoux dorngc daaih ziqc zuiz Tin-Hungh, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix zipv mienh zorc mbuo, zipv mienh njaaux mbuo, zipv mienh donv mbuo. Mv baac maaih deix naaic zoux dorngc liuz mv baac corc mv zipv mienh njaaux, mv zipv mienh kuinx nyei waac, liuz zanc naaic ziouc lorz hmuangx nyei jauv oc, zoux camv jienv mingh, zoux camv jienv mingh. Weic zuqc gorngv taux za'gengh yietc zei leih go jienv mingh. Yiem da'hmz yiemc gorngv, yiem da'hmz naaiv joux naaiv gorngv, oix zuqc hnyouv mun, hnyouv mun taux zoux dorngc nyei jauv. Hnyouv mun taux zoux dorngc nyei jauv, mbuo zoux nyei zuiz daaih mbuo oix zuqc hnyouv mun taux mbuo zoux dorngc nyei zuiz daaih ziqc zuiz Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo, mbuo oix zuqc longx, oix zuqc nyiemc zuiz, oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc muangx mienh kuinx, daaux nqaang nzuonx daaih zoux horpc. Mbuo juangc jienv mbuo hoqc Ziouv nyei waac jiex daaih taux naaiv Ging-Sou se ndaauv nyei, mv baac yaac mv haih lorz duqv waac daaih gorngv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz, aengx bun wuov i dauh fin-saeng die tengx jienv mangc deix, aengx tengx jaa deix. Se gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv oc. O, laengz zingh oc, fin-saeng, laengz zingh. Fin-saeng mbenc duqv longx, gorngv yaac haih orn hnyouv, yaac ganh donv taux mbuo ganh, donv taux mbuo ganh. Gorngv mbuo ganh zuqc faix fim, mv dungx zoux zuiz. Se gorngv mbuo ndortv zuqc zuiz nor daaih zuqc kouv aqv. Hnangv Ndaawitv nor zuqc kouv buangh oc, zuqc ninh ganh maengc mv ndortv mv baac ninh nyei hmuangv doic nyei maengc daaih zuqc ndortv, zuqc jauv maengc. Gorngv taux gamh nziex haic oc. Yietc nyungc naaiv buatc fin-saeng gorngv, da'yietv norm m'zing mingh ndaangc, liuz nor hnyouv mingh, liuz nor zaux buatc zaux se jienv mingh oc. Zoux dorngc deix jauv. Naaiv se zuqc faix fim taux mbuo, gunv mbuo yiem m'zing mv bungx mingh nor, nziex mbuo hnyouv mingh nor, mbuo buatc zaux yietc dangx mv haih mingh. Haih donv duqv, haih ganh donv duqv mbuo ganh. Gorngv mbuo zoux fin-saeng mienh mv baac daaih zuqc faix fim taux deix jauv. Hnangv daaih wuov jiu-baang mienh yietc zungv daaih haaix dauh zeiz zuqc faix fim taux deix jauv. Hnangv naaic se bun deix wuov ziangh hoc wuov, yaac fuqv fin-saeng oc, fin-saeng, tov fin-saeng mangc gaax buatc deix haaix nyungc fai? O, laengz zingh, laengz zingh mbuo fin-saeng duqv dorh mbuo hoqc taux Ndaawitv dorngc zuiz naaiv ndunh nzuonx ndunh nyei jauv-louc. Gengh benx njaaux mbuo duqv longx haic nyei taux ndo wuov hnangv nor faix fim, bungx jienv, gunv jienv ganh mv bun seix hnyouv nyei sic daaih hoic zuqc mbuo. Liuz aeqv, ndo wuov mbuo cingx daaih haih hingh jiex seix hnyouv nyei sic hnoi-hnoi. Jangx taux gorngv ndo wuov, maaih dauh fin-saeng mbuox mbuo gorngv ndo wuov, Saadaan naaic ninh mv bungx mbuo ndo wuov henh. Mv gunv mbuo suei ninh mbu'ziex nzunc ninh aengx oix daaih mborqv mbuo. Mv gunv mbuo hingh ninh mbu'ziex nzunc ninh aengx daaih nqaang daaih mborqv mbuo. Ninh mv bungx mbuo guangc nyei. Daaih se gorngv mbuo mv hiuv duqv faix fim nor, ndo wuov mbuo laaic duqv mbuo zoux hlo zoux hungh, mbuo mv hiuv duqv mbungh mbuo ganh. Hnangv Ndaawitv yietv zoux faix ziangh hoc hnamv Tin-Hungh nyei, zoux camv nyungc horpc nyei, mv baac yietv zoux jienv hungh diex nzunc hnoi aqv, ndo wuov maux daaih bungx lorz mienh mingh mborqv jaax mbuo yiem biauv njaaux, yiem biauv-ngorh njaaux, mangc wuov mangc naaiv la'haaix, bungx lorz mbuo nyei ndo wuov lingh wuonh nyei mborqv jaax. Mbuo yiem jienv mborqv jaax ciangv, ninh baeng yiem mborqv jaax ciangv, yiem ndo wuov caux win-wangv mborqv jaax. Mv baac ninh ganh yaac zuqc zieqv duqv gorngv ninh yiem mborqv jaax ciangv, yiem lingh wuonh nyei mborqv jaax, caux Saadaan ninh guaitv mienv dongh wuov lorz qangx daaih bun ninh ceix ninh nyei hnyouv, bun ninh zoux dorngc. Hnangv nor, ninh bungx lorz norm dorngx daaih bun Saadaan maaih qangx zoux gong yiem ninh hnyouv gu'nyuoz. Zien-zien naaic mbuo ndortv njiec zuiz naaic mv zeiz yietc zanc, yietc zanc ziouc zuqc seix hnyouv, yietc zanc ziouc ndortv. Gauh camv ndortv njiec zuiz naaic weic zuqc bun qangx Saadaan ndo wuov daaih ndauc jaux yiem mbuo nyei m'nqorngv-famv aqv. Liuz zunc, ninh lauh jienv daaih, ninh zunc jienv daaih. Maaih dauh nyaam nor ninh gorngv, o, ninh zuqc seix hnyouv nyei sic seix haic mv nzunc, Gaengh yietc zanc hnangv zoux hoic yie hnamv mv benx daaih ziouc dorngc ndortv dorngc nyei nqox mingh hienx zuqc Janx. Yie gorngv mv zeiz, yie mv sienx meih. Meih bun qangx ninh, meih caux ninh gorngv waac, meih bun ziangh hoc ninh, liuz aeqv, meih oix ninh, jiu tong caux ninh, liuz setv mueiz meih mingh taux norm ziangh hoc nyei. Hnangv daaih Ndaawitv Hungh Diex ninh mienh mingh mborqv jaax, ninh horpc zuqc jangx taux, zuqc daux gaux weic ninh nyei baeng, jangx taux ninh nyei baeng, yaac za'gengh yiem hnyouv tov Tin-Hungh tengx ninh nyei baeng haih wuov duqv hingh. Daaux nzuonx ninh mingh saau nziaauc wuov biangh ngorh liuz, hnoi-hnoi ninh zoux hnamv daaih ninh zoux maac nyei, liuz aeqv, oix ciepv mienh, oix mangc mienh la'haaix, liuz Saadaan ziouc bung yiem ninh nqorngv famv gu'nyuoz, bun ninh taux norm ziangh hoc, bun ninh nduov wuov zuqc ndortv njiec zuiz, bun ninh hnamv nyei jauv ndortv njiec zuiz. Hnangv nor, nduov wuov, maiv haaix nyungc zuiz gorngv, za'gengh gorngv yietc zanc zoux bun meih ziouc haih ndortv. Meih hnamv haic Tin-Hungh, yietc zanc hnangv ziouc zoux bun meih ndortv, mv zeiz hnangv nor. Camv naaiv mbuo koi qangx bun Saadaan, bun Saadaan zoux gong yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Nziex ih jaax hnoi tov kuinx mienh muoz oc, dongh wuov mbuo mangc nyei jauv fai ni, mbuo mv doqc Ging-Sou, mbuo mangc nyei jauv benx la'hlopv nyei jauv la'haaix. Yie loz jangx taux nyei fin-saeng mbuo gorngv mbuo wuom naaic mbuo dinh buangv mienh nyienz cuotv nyei. Yie mbuo nanv jienv nduov zaanv mbuo doqc wuom njiec, yietv buangv ninh nyienz cuotv, yietv nqamv zuqc ninh nyienz cuotv. Mbuo nyei hnyouv fih hnangv nyei, gorngv mbuo hnoi-hnoi siou naaic la'hlopv nyei jauv, yiem mbuo nyei nqorngv famv mangc la'hlopv nyei jauv, mangc la'hlopv nyei jauv, maaih norm hnoi ninh haih nyienz cuotv. Ndaawitv Hungh Diex nor, ninh bun qangx naaiv zuiz nyei jauv yiem ninh hnyouv gu'nyuoz zoux gong, maaih norm hnoi ninh zoux nyei jauv, ninh zuqc, wuov ninh nyei zuiz nyienz cuotv daaih, bun mienh duqv buatc, bun mienh duqv hiuv. Mv gunv ninh hnamv daaih ninh bingx ndongc haaix longx, maaih za'eix ndongc haaix longx, baav cuotv za'eix daaih bun wuov dauh baeng, wuov dauh Mbaa^si^mbaa nyei nqox, ninh mborqv jaax yiem wuov hniev jiex nyei dorngx bun ninh ganh zuqc daix daic. Mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Naaiv se da'yietv nyungc, tov bun mbuo jangx taux gorngv mbuo mv dungx koi qangx bun Saadaan zoux gong yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, siou liouh jienv yiem mbuo nyei hnyouv bun ninh butv jienv butv jienv faaux, maaih norm hnoi mbuo haih zoux cuotv daaih benx cuotv ga'nyiec daaih bun mienh duqv buatc. Liuz aeqv, zuqc hnoi dorngc lungh. Nyei jiex daaih aengx buatc taux gorngv zuiz naaic, nduov wuov, mbuo yietv zoux liuz naaic ninh nduov wuov gunv Tin-Hungh guangc zuiz bun Ndaawitv. Mv baac Ndaawitv caux zuqc ndaam-dorng ninh zoux nyei jauv, ninh oix zuqc buatc nduov wuov ninh nyei nduov wuov dorn, dongh ninh hienx duqv daaih nyei dorn naaic daic, mietv aqv, siepv-siepv aqv, duqv buatc aqv. Mv gunv Tin-Hungh guangc zuiz bun ninh, mv baac Ging-Sou gorngv taux gorngv setv mueiz ninh yiem ninh nyei biauv zong doic, laaix ninh daix wuov dauh U^li^yaa baeng-jeiv oc, yiem ninh biauv zong doic oix zuqc maaih daix jaaix nyei jauv, zuqc daic laaix zuqc ndaauv. Nqa'haav mbuo duqv buatc taux ninh nyei dorn mbuo gengh daix jaaix, buatc ninh nyei dorn mingh caa ninh nyei ganh dauh auv nyei sieqv. Mv deix sic ninh ganh zuqc ndaam-dorng nyei. Mv maaih nduov wuov, mv maaih haaix nyungc mbuo zoux jiex mingh aqv, haih nduov wuov baeqc baeqc jiex nyei. Daaih hnangv aengx gorngv wuov lungh zoux nor, mbuo zoux nyei bun mienh setv mueiz zuqc wuov. Hnangv naaic, ih jangx taux nyei fin-saeng mbuo gorngv, mbuo yietv zoux liuz naaic jaiv naaic, jaiv liuz hnangv loz aqv. Nduov hnangv mbuo zorqv jai nyei biei daaih cun cuotv nzengc mingh, liuz mbuo mv haih aengx dorh jai nyei biei dapv da'nqaang bieqc hnangv loz nor wuov. Hnangv naaic mbuo zoux zuiz nyei jauv fih hnangv nyei, mbuo nyei maengc zungv oix yietv zoux liuz naaic, mv gunv Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo, mv baac mbuo zuqc ndaam-dorng camv nzengc nyei, mbuo nyei zingh zuqc buatc mbuo zoux nyei gong. Jeiv nyei mbuo zuqc zoux mienh, se gorngv mbuo ndortv njiec nduov wuov hienx nyei jauv oc, maaih benx nyei jauv mbuo zungv oix zuqc zorqv ziangh hoc lauh nyei se daaih haih bun mienh aengx haih daaih njaang daaih sienx mbuo, mbuo zuqc zuqv hnyouv. Naaiv mbuo zungv oix zuqc ndaam-dorng lauh nzengc, hnangv nor liuz aeqv, mbuo hnyouv liuz aqc duqv mv haih daaih njaang. Naaiv Ging-Sou se mbuox mbuo gorngv mv dungx hnangv Esaau nor, guangc dorn la'gauv nyei leiz. Nqa'haav am nzuonx oix duqv nzuonx, baac nyiemv taux m'zing cuotv nziaamv mv baac mv haih duqv nzuonx. Hnangv nor, naaiv mbuo gengh oix zuqc faix fim nyei mbuo jienv mbuo nyei maengc oc, mv bun Saadaan fai zoux gong nyei lingh hnyouv heuc setv weic mbuo zuqc ndortv njiec zuiz hnangv Ndaawitv nor. Mv baac longx se Ndaawitv hiuv duqv aengx haih goiv hnyouv. Ninh mv hnangv Saulo nor, se mv kangv goiv hnyouv, mv baac ninh goiv hnyouv daaih haih duqv Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Tov gorngv mbuox naaiv. Laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng tipv mv baac yie buatc za'gengh zien haic longx haic. Fin-saeng gorngv zoux zuiz mv zeiz gorngv liemh zeih yietv cuotv zuqc zoux, oix zuqc maaih ziangh hoc hnamv ndaauv nyei, hnamv jiex nzunc jiex nzunc cingx daaih zoux. Norm qangx naaic mbuo zungv maaih ziangh hoc goiv hnyouv mv zoux nyei duqv nyei. Mv baac mbuo weic zuqc mbuo bun Saadaan baeng jienv mingh, baeng jienv mingh, baeng jienv mingh, maaih ziangh hoc mbuo haih daux nqaang nzuonx nyei norm ziangh hoc mbuo gaengh zoux aqv. Norm dorngx orn nyei hnyouv yaac orn mienh muoz nyei hnyouv orqc. Mbuo maaih ziangh hoc haih goiv hnyouv dongh mbuo mv zoux aqv. Mv zeiz gorngv liemh zeih zuqc mingh gaax zuqc naaiv yietv taux zuqc zoux mi'aqv. Siepv gorx, muangx zuqc dangh mv duqv hnamv ih dangh mv zeiz maaih ziangh hoc hnamv. Yie naaiv fin-saeng gorngv, dongh mbuo zoux nyei zuiz naaic mv zeiz gorngv baeqc baeqc nyei jiex. Mbuo oix zuqc zipv deix zuiz nyei zuiz-zaeqv. Mbuo mv zipv, mv baac mbuo nyei hmuangv doic oix zuqc zipv hnangv Ndaawitv nor. Ninh mv zuqc zipv, mv baac ninh nyei hmuangv doic ninh jueiv nyei nqa'haav hingv oix zuqc zipv nzengc. O, za'gengh njaaux zuqc mbuo mienh muoz camv oc, mienh muoz mbuo zuqc faix fim oc, za'gengh hnangv wuov fin-saeng gorngv mbuo zuqc faix fim taux naaiv deix jauv, yaac zuqc gamh nziex taux zuiz nyei jauv, zoux liuz mv baeqc baeqc jiex, maaih norm hnoi ninh daaih zuqc daux nqaang daaih lorz mbuo, mv lorz mbuo, lorz mbuo nyei douh zong, lorz mbuo nyei fun-faqv la'haaix, jiex mingh deix. Hnangv naaiv aengx bun deix ndau wuov ziangh hoc bun deix fin-saeng oc, bun deix fin-saeng aqv, mangc gaax fin-saeng maaih deix hingv. O, laengz zingh ndau wuov fin-saeng Fin caux Mbenc, yaac Mbenc duqv longx haic lorqc, laengz zingh meih liuz. Yaac laengz zingh wuov fin-saeng Fuqv caux jienv fin-saeng Fei, ndau wuov aengx tengx jaa porv mengh gengh longx haic tengx mbuo jangx duqv mbuo dauh dauh zuqc faix fim. Yie gorngv diqv dien se yaac fih hnangv nyei lorqc, ndau wuov I^saa^laa^en Mienh aeqv, ninh mbuo nyei hungh diex corc za'gengh naaiv hungh diex horpc zuqc zoux bieiv daaih mingh mborqv jaax dauh. Mv baac ninh mv mingh, ninh yiem biauv. Yiem biauv ninh, yie hnamv daaih ninh corc maaih hungh diex nyei gong camv nyei oix zuqc mbenc lorqc, mv baac ninh mv mbenc ni, ninh faaux gu'nguaaic biauv-ngorng mingh nziaauc. Se gorngv zaqc nyei naaiv lueic, ninh maaih ornc deix qangx naaiv lueic aeqv, ndau wuov haih bun zuiz, bun qangx zuiz bieqc daaih horpc ninh nyei maengc. Yie yaac mv bouc Mbaa^si^mbaa lorqc. Yie mv haiz dauh gorngv, baac yie ganh hnamv taux naaiv ndau wuov, hnangv yaac fu fin-saeng gorngv nor, Ndaawitv hnamv daaih ninh ciepv lauh aqv, ninh mangc lauh aqv liuz, aengx da'nqaang jangx taux fin-saeng Fin gorngv, m'zing mangc liuz bieqc hnyouv liuz taux buoz-zaux orqc liuz, yie hnamv daaih Ndaawitv hungh yaac hnangv nor zoux lauh nyei. Yie hnamv daaih naaic Mbaa^si^mbaa zungv haih hiuv duqv gorngv maaih mienh mangc ninh nyei, ninh jaiv nqoi la'haux daaih sin la'haaix naaic nyei liuz aqv. Ninh yaac zoux hnyouv oix zuqc lungh hnoi zanc nzaaux sin, mv hiuv duqv mv baac wuov, naaiv se yaac kuinx taux mbuo m'jangc dorn, yaac kuinx taux mbuo m'sieqv dorn fih hnangv nyei lorqc liuz. M'jangc dorn oix zuqc faix fim, m'jangc dorn nyei buonc, m'sieqv dorn yaac oix zuqc faix fim nyei, mv dungx la'guaih dorh mbuo nyei sin la'haaix mingh yuoqc mienh, bun mienh mangc la'haaix orqc liuz. Naaiv gengh bieqc kang dongh wuov waac nyei zuiz. Ndaawitv Hungh ninh ganh hiuv duqv Ging-Sou longx gau, longx ngaengc waac nyei jauv naaic aqv, ganh hienx auv hienx nqox naaic aqv, zungv zuqc longc la'bieiv zong daic mi'aqv. Mv baac dongh naaiv norm qangx ninh zuiz gunv ninh daaih, ninh la'kuqv mi'aqv oc. Ninh mv jangx taux Tin-Hungh nyei waac aqv. Ninh gengh ndortv ninh naaic zuiz gu'nyuoz mi'aqv. Naaiv gengh jienv haic mbuo zuqc jangx jienv nyei liuz, aengx wuov, yaac caux dongh wuov hnyouv mv baengh fim nyei jauv, Naataan gorngv mbuox ninh, dongh wuov butv-zoih mienh maaih yungh camv gau, ninh mv zorqv, mv baac ninh mingh caan dauh mienh jomc mienh nyei yungh daaih daix bun ninh kaeqv mienh nyanc. Ndaawitv gengh qiex jiez gau, naaic benx waaic nyei jauv, mv baengh fim nyei jauv, mv hiuv duqv gamh nziex nyei jauv. Ninh gorngv dauh mienh horpc zuqc daic aqv. Mv baac za'gengh naaic ninh mv jangx daaih ninh ganh maaih ziex dauh auv nyei, ninh maaih bou tengx ninh zoux gong camv gau, maaih jiem maaih nyaanh camv gau. Yu^li^yaa maaih nduqc dauh auv hnangv, hnangv daaih benx pou-tong nyei mienh, ninh yiem duqv jiex nyanc duqv jiex. Mv baac beiv Ndaawitv Hungh nor, ninh za'gengh jomc nyei, za'gengh maaih nduqc dauh yungh caux ninh yiem hnangv. Ninh mingh caux dauh nyei daaih longc mi'aqv. Naaiv ninh mv daan hnangv nor, Naataan gorngv nor, ninh kang ninh corc mv gorngv daix daaih ziouv, daix wuov dauh mienh mi'aqv. Mv baac Ndaawitv ninh hnangv naaic zoux, zorqv wuov dauh auv longc mengh, ninh aengx zorqv ndau wuov Yu^li^yaa daix guangc mi'aqv. Naaiv za'gengh waaic haic nyei jauv nyei. Liuz oix bun mbuo jangx jienv gorngv ndau wuov, mbuo kungx hnamv taux Ndaawitv haih hnangv, haih benx kuv hungh diex yaac dongh wuov deix qangx ninh haih benx dongh waaic jiex wuov dauh nyei zuiz-mienh, waaic jiex wuov dauh orqv nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo mv faaux fim nor, mbuo yaac haih ndortv zuqc naaic nyei lorqc. Gorngv mbuo naaiv oc, laengz zingh tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv yaac mv gunv zoux fin-saeng zoux bieiv nyei mienh fai jiu-baang doic dauh dauh mbuo horpc zuqc hungh naaiv nyei. Laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng. Gorngv taux ndau wuov, sieqv dorn yaac maaih buonc dorngx liuz, yie hnamv taux naaic ndau wuov jangx taux gorngv ndau wuov, maaih deix sieqv dorn naaic ndau wuov ninh mbuo hiuv duqv ganh maaih nqox mi'aqv. Aeqv, mbuo oix zuqc taaih ginx zuoqv bun mbuo nyei nqox mi'aqv. Mv dungx ndau wuov maaih mienh daaih corngv mbuo fai maaih hnangv Ndaawitv daaih heuc ninh, ninh mv horpc zuqc mingh. Gorngv mingh yaac zuqc hiuv ninh mangc gaax, gorngv ninh gorngv haaix nyungc, gorngv ninh gorngv ziangh horngh nyei jauv, ninh mbuo gengh zuqc simv, gengh biaux, mv zeiz gorngv aengx gan jienv mingh hnangv nor naaic, naaic daaih maaih buonc dorngc caux jienv nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc zieqv duqv gorngv wuov mienh daaih corngv mbuo, gorngv mbuo maaih jaa-dingh yaac mienh daaih corngv mbuo naaic bun cing gorngv mienh oix daaih caeqv mbuo hnangv doic, mienh oix daaih zoux hnyouv mbuo hnangv doic. Ganh nyungc mienh gengh longx hnamv longx bun mbuo nor, mienh mv haih caeqv mbuo hnangv doic. Hnangv naaic mbuo zuqc mbuox ninh mbuo gorngv, yie maaih auv, yie maaih nqox mi'aqv, yie mv zoux naaiv nyungc sic. Liuz ndau wuov mv caux jienv maaih buonc zoux duqv zoux hnangv nor, liuz cingx daaih sic nyei jauv mv waaic jienv mingh. Jangx taux maaih dauh fin-saeng gorngv ndau wuov, gorngv mbuo buangh zuqc mienh daaih corngv mbuo, mbuo nor zoux, da'yietv mbuo henx ninh, henx ninh meih naaic ndau wuov doic mv haih ginx yie. Se gorngv ninh aengx corngv jienv mingh nor zoux, gorngv heuc mbaix hmien oc. Mbaix duqv gunv mbaix, mbaix bun ninh hmien fih hmien baav mingh, zieqv duqv nyei, mbaix ninh norm gorn bun ninh zieqv. Njaaux sieqv dorn mborqv mienh daaih corngv mbuo. Gorngv ninh corc se aengx daaih faatv mbuo ni hnangv nor zoux, dengv Yesu nyei mbuox tiux biaux. Tiux biaux. Nqa'haav mbuo gengh zuqc biaux mi'aqv. Mv zeiz hnangv mbuo Batc^se^mbaa naaiv gapv jienv mingh duqv zoux, zoux zuqc. Ok, laengz zingh fin-saeng tipv taux Batc^se^mbaa nyei buonc. Maaih deix mienh fiev daaih gorngv, o, m'sieqv dorn maaih buonc, m'sieqv dorn saeng. Zien-zien mv nyungc sic cuotv mv zeiz daan jangc dorn mv bung, m'sieqv dorn mv bung maaih buonc. Hnangv gorngv fin-saeng gorngv nor, weic haaix diuc Batc^se^mbaa nzaaux sin la'hnoi zanc taux naaic nor, faang naaic biangh ngor mingh horpc zuqc maaih deix ndie ga'naaiv guon jienv guaix biangh ngor, yaac koi duqv biangh ngor ndongc naaic nqaeng, ndongc naaic nyei nqaengc bun Ndaawitv souv jienv hnangv baac mangc duqv ndongc naaic nyei zien nyei. Zien baac guai haic nyei. Hnangv naaic nor, mv zeiz gorngv daan jangc dorn hnangv, m'sieqv dorn mv baac yaac maaih buonc nyungc sic. Se gorngv yietc bung hnangv gorngv, hnangv yie mbuo mv bung naaiv gorngv, Janx-Taiv naaiv gorngv, nduqc norm hnangv gorngv zungv buoz hnangv nor, mbaix mv mbuiz nyei, mbu'ziex maiv mbuiz, maaih i norm mbu'ziex mbaix duqv mbuiz. Yaac fih hnangv nyei, m'sieqv dorn mv baac horpc zuqc baix fim, jangc dorn horpc zuqc baix fim, jauv oc, yietv cuotv sic liuz nor, nqa'haav daaih maaih sic cuotv ndaauv. Hnangv ndau wuov, yaac bun fin-saeng gorngv nor, mv maaih haaix nyungc zoux liuz ziouc naaic baeqc baeqc fih liuz daaih zuqc maaih singx cuotv. Hnangv ndau wuov fin-saeng gorngv nor, maaih loz maaih ndau buatc, maaih loz maaih ndau buatc, ih jaax lungh ndiev naaiv mbuo sienx Ziouv daaih mbuo zoux nyei zingh daaih nqaengc gau yiem Ziouv nyei nza'hmien maengc, mv maaih haaix nyungc bingx duqv mbuox Ziouv. Ziouv hiuv nzengc, Ziouv laengz zingh. Nqa'haav naaiv aengx ndau wuov za'gengh fin-saeng maaih deix ga'naaiv tipv nqa'haav fai oc, fin-saeng aac? Yie mv maaih oc, saeng aac. Laengz zingh wuov i dauh saeng die jaa, jaa duqv longx. Ok, nor se laengz zingh saeng. Nor se nqa'haav laai nor ndau wuov, yie buatc maaih deix mienh fiev nzaangc daaih orqc naaiv ndau wuov bieqc mbuo tengx daux gaux la'haaix nqa'haav mbuo doqc dien ninh mbuo nyei, naaiv ninh mbuo nyei waac maah. Naaiv tov ndau wuov, za'gengh fin-saeng buatc nyei fai? Gu'nyuoz naaiv wuov, jouh wuov nyei, wuov dauh fun wuov zanc gueix nyei sieqv wuov. Wuov daux gaux weic ninh nyei m'jangc dorn, ninh m'jangc dorn butv juangv yiem jienv ndie-sai biauv nor. Jouh wuov. Ok. Hnangv nor dangh tov yaac bun fin-saeng tengx daux gaux weic oc. Mv dauh ndau wuov, ninh nyei m'jangc dorn ninh mbuo heuc hnyouv mbuo mv hiuv orqc, mv baac se heuc Jouh fai Jouh nyei m'jangc dorn fai? Nyei m'jangc dorn nyei mbuox se Zoih Nernh oc. Orqc, Zoih Nernh, Zoih Nernh oc. Nor daux gaux weic deix Zoih Nernh. Laengz zingh oc, laengz zingh fiev daaih. Ziouc maaih camv dauh beiv deix zungv mv buatc beiv lorqc, i buatc mv deix nor se fungx cuotv deix lorqc. Zanc mv dauh, fin-saeng mv dauh naaiv heuc hnyouv ga'naaiv naaiv? Mv dauh naaiv mv nqenx, zanc mv nqenx. Ninh gorngv haiz duqv buangh fin-saeng mbuo oc, dauh dauh yiem naaiv oc, tov fin-saeng mbuo dauh dauh weic deix yie hnangv nor, butv haa, butv haa, oc, se dangh nqenx oc, se nqenx, se daux gaux weic oc, nqenx aac. Mv dauh se Linh Zanc nor fai, ninh gorngv laengz zingh, se mbuo hnangv, se maiv haaix nyungc. Linh, mv dauh naaiv heuc naaiv, fin-saeng naaiv heuc naaiv nyungc mbuox naaiv heuc Maan Maan fai hnangv naaiv, Maan Maan fai? Maan Maan naaiv leiz se mv maanc hnangv lorqc, mv maanc. Mv fin-saeng doqc gaax yie doqc, mv maanc ninh gorngv, aengx duqv buangh fin-saeng mbuo yiem naaiv, tov daux gaux weic taux yie mbuo hmuangv doic oc. Dongh yie mbuo buangh zuqc nyei naanc zingh, yie duqv buangh haaix nyungc nyei naanc, buangh nyei naanc zingh wuov. Ok, nor se Manv orqc, heuc Manv se Tin-Hungh hiuv taux ninh nyei. Ninh an norm biangh naaiv daaih, norm biangh naaiv daaih, gorngv ndortv naanc, mbuo yaac yie caux mv gaengh mv nangc hiuv. Aengx caux mv dauh orqc, mv dauh Bienh Da'gueix orqc, Da'gueix orqc, mv dauh ndau wuov Da'gueix yiem ndau Bắc Sơn oc, mbuo maiv zanc-zanc muangx deix taaih laengz zingh weic camv. Aengx caux mv dauh ndau wuov Zioux M'feix orqc, Zioux M'feix. A'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo orqc, yiem yietc zungv oc, laengz zingh camv. Hnangv nor se nziex maaih camv dauh mv bei, ziex mangc mv buatc mv bei tov zuiz mienh oc, nziex piatv zuqc mbuo nyei ziex dauh dongh heuc mbuo daux gaux wuov mv bei nor, piatv zuqc nor se tov zuiz, dangh tov yie fuqv fin-saeng dingc daux gaux weic orqc. Jangx deix mv gaengh duqv doqc nor se Tin-Hungh hiuv nyei orqc. Hnangv nor tov zuiz. Hnangv nor nqa'haav laai se bun ziangh hoc fin-saeng tengx daux gaux weic oc, doqc sic jangx gorngv daux deix, ninh mbuo setv mueiz. Zanc diex Ziouv aah, yie mbuo juangc jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh duqv hoqc jiex daaih nyei Ging-Sou nyei waac tengx yie mbuo haih duqv simv seix hnyouv nyei sic, haih hingh jiex seix hnyouv nyei sic, zuiz, laengz jeiv nyei dongh hienx nyei zuiz, dongh wuov Ziouv gorngv ganh nyungc zuiz se mv duqv, mv dorngc ganh nyei sin. Naaiv hienx nyei jauv se zoux dorngc ganh nyei buonv-sin yaac zoux waaic nduov wuov, caeqv waaic nduov wuov, doic la'haaix. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo oc, bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc ndorm muonz nyei maengc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Saadaan nduov wuov longc ziex diuc za'eix daaih zorqv yie mbuo hnangv sienh nor, zanc-zanc nduov cienh jienv oix ngaatc nyanc yie mbuo. Naaiv hnangv Ging-Sou, Zaangc Diex Ziouv aac, ga'naaiv tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo benx nduov wuov haih hiuv duqv faix biei mbungh yaac mv dungx lorz yie mbuo ganh nyei lingh wuonh nyei jauv, bun Saadaan maaih qangx daaih duqv yie mbuo. Zaangc Diex Ziouv aac, tov O Ziouv Tin-Hungh, tengx jienv hnoi hnoi oc, bun yie mbuo hnamv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh nyei waac caux yie mbuo hnyouv gu'nyuoz, weic ndo wuov mv zoux dorngc baamz zuiz dorngc Ziouv Tin-Hungh. Zanc diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv tengx jienv yie mbuo aengx haih duqv ndo wuov tengx ganh dauh haih souv wuonv yiem Tin-Hungh camv jienv mingh. Zanc diex Ziouv aac, ih zanc yie mbuo juangc jienv daux gaux weic yie mbuo jiu-baang youz mienh muoz dongh wuov buangh zeqc naanc maaih baengc nyei, tov Tin-Hungh tengx jienv naaiv Zoi Nernh oc. Zanc diex Ziouv aac, ninh butv juangv ndo wuov nyei baengc. Zanc diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih benx ndie-sai, meih benx ndo wuov zorc yie mbuo dauh, meih zeix yie mbuo daaih, meih haih zorc yie mbuo longx, yie mbuo sienx hnangv nor. Tov bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, bungx naaiv Zoi Nernh bun Ziouv Tin-Hungh zorc ninh, haih longx daaih, maaih qaqv daaih, haih juangc jienv zoux gong, tengx hmuangv doic. Zanc diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov ziux bun Ziouv Tin-Hungh. Yaac fih hnangv nyei aengx daux gaux weic naaiv Nqenx butv haa. Zanc diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Tin-Hungh korv-lienh ninh, yaac bun ninh yiem haa baengc haih duqv ndutv mingh, bun ninh ndo wuov haih duqv maaih qaqv henv daaih. Zanc diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv oc. Mv baac ih hnoi yie mbuo duqv tipv Ziouv mi'aqv. Ziouv zungv oix muangx mbuo daux gaux waac, Ziouv zungv oix njiec lingc bun Ziouv hatc maaz tengx zorc longx naaiv Nqenx. Zanc diex Ziouv aac, yie mbuo daux gaux weic Maanv oc, ninh buangh nyei naanc zingh. Ziouv aac, yie mbuo gengh zanc biaux ndutv naanc zingh. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv ninh, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo hmuangv doic, tengx ninh mbuo jiex norm qangx daaih, bun mbuo haih duqv aengx maaih qaqv yangh mingh wuov ndaangc. Zanc diex Ziouv aac, tov Singx Lingh dorh ninh mbuo, yietc ninh mbuo, yaac tov Ziouv Tin-Hungh yaac ndo wuov tengx ninh mbuo, ndo wuov ninh mbuo qiemx zuqc nyei haaix nyungc, ndo wuov tov Ziouv zorng-mbenc bun oc. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun ndo wuov Tin-Hungh nyei jiu-baang haih tengx jienv dauh ndo wuov Maanv, bun ninh mbuo yiem hmuangv doic haih duqv orn hnyouv, haih duqv qaqv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv naaiv daux gaux jiu naaiv Maanv bun hmuangv doic bun Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Zaangc Diex ganh benx ninh mbuo nyei Zaangc Diex se jienv mangc duqv buatc ninh mbuo nyei you-nzauh naanc zingh, nyei zorqv tengx deix naanc zingh, tengx ninh mbuo jaiv ninh mbuo you-nzauh, laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh, jienv meih mbuo daux gaux baengh orn nyei, haih duqv buangh jienv nzunc oc. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh. Naaiv naaic maaih camv dauh nyei fiev daaih orqc, liuz nor, yie mbuo mangc gaax dieh norm leiz-baaix oc, dieh norm leiz-baaix 11 hlaax saeng-yietv wuov, hnamv daaih yie mbuo corc aengx daaih duqv nyei, daaih buangh duqv nyei, weic zuqc wuic baac mi'aqv orqc, wuic baac mi'aqv nor se aengx buangh mienh muoz orqc, laengz zingh ninh mbuo tengx jienv daux gaux weic oc. Hnangv naaic fin-saeng, ih muonz naaiv se maiv hiuv se nqa'haav laaix maaih deix hnyouv fai? Maaih oc, yie ganh maaih oc. Nor se mbuox mienh muoz gorngv mbuo zuqc bye bye ndaangc aqv orqc. Bye bye mbuo mienh maaiz hingh ga'naaiv mbeng hiuv loh. Leih doic liuz aengx buangh jiex. Nor oc, fin-saeng mbuo bye bye mienh muoz, bye bye oc, fin-saeng. Bye.